אידישע מעשות אין חדר, brought to you by the creator of Shazak Productions, Rabbi Moshe Moskowitz, that's me. I told these stories live to Kita Aleph in Cheder Lubavitch of Chicago during the years of Tufshin Mem Hey till around Tufshin Nun Hey. That's 1985 to 1995. Those were the days of cassette recordings. Hope you'll enjoy listening to these mices as much as I enjoyed telling them. And don't forget, help support these and other educational products by purchasing the amazing Shazak materials, Out of Egypt, Queen of Persia, and Miracle Lights. And now, the Misa. איינמאל, אסאך יארן צוריק, איז געווען א קעניג, א גוי'אישע קעניג פון א גרויסע לאנד, פון די לאנד פון Turkey, נישט די turkey וואס מיר עסן, נאר די Turkey דער לאנד. און דער קעניג, קעניג פון Turkey, האט איינמאל געזוכט אין אלטע בוך פון זיין עלטער עלטער זיידע וואס איז אויך געווען א קעניג וואס איז אויך נישט געווען א איד, און ער האט געעפענט די בוך און ער האט געליינט די בוך און ער האט געהאלטען די פינגער אויף דעם. און ער האט געזען עפעס און ער האט געזאגט oh wow! Really? עס קען דאך זיין אמת? Unbelievable! איך בין א אייניקל, אן אור אור אייניקל פון המן! המן הרשע! מיין עלטער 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 זיידע איז געווען המן. און אויב מיין עלטער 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 זיידע איז געווען המן, פונקט אזוי ווי המן האט פיינט געהאט די די אידן, אזוי אויך דארף איך פיינט האבן די אידן, און פונקט אזוי ווי המן האט געמאכט אסאך צרות צו די אזוי אויך דארף איך מאכן אסאך צרות צו די אידן, און פונקט אזוי ווי המן האט געוואלט נעמען אוועק אסאך געלט פון די אזוי אויך וועל איך נעמען פון זיי אסאך געלט. און דו ווייסט וואס דער קעניג פון Turkey האט געטאן? דער קעניג, דער סולטאן, איז געגאנגען, סולטאן איז די איז די sultan, די sultan פון איז די קעניג פון Turkey, די סולטאן איז געגאנגען און ער האט געזאגט צו זיין האר, צו his officer, ער זאל שרייבן אויף א גרויסע גרויסע שטיק פון פאפיר אז די אידן דארפן צאלן צו אים אסאך געלט, און ער האט געוואלט אז מען זאל ברענגען צו אים יעדער איד וואס זיין נאמען איז מרדכי, מען זאל ברענגען יעדער מרדכי אין די גאנצע אין די גאנצע מדינה, אין די גאנצע country צו זיין פאלאץ, און יעדער מרדכי וועט קומען צו זיין פאלאץ, און יעדער מרדכי וועט ער הרג'נען. דאס האט די שלעכטע סולטאן געטאן, און יעצט ווען די אידן האבן דאס געהערט, וואס האבן זיי געטאן? זיי האבן ארויסגענומען א תהילים, זיי האבן געזאגט תהילים, לעולם נצח מזמור לדוד, און אלע אידן האבן געזאגט תהילים. און דערנאך האבן זיי געדאווענט צו השם אזוי שטארק, און דערנאך האבן זיי געשיקט messengers, שלוחים, צו יעדער לאנד איבער די גאנצע וועלט, צו די גרויסע רבנים, צו די גרויסע צדיקים, און געבעטן ביי זיי אז זיי זאלן אויך זאגן תהילים, און עפעס זאל געשען, און עפעס זאל זיין, און עס זאל זיין א ישועה פון די אייבערשטער, די אייבערשטער זאל העלפן זיי, און די אידן זאלן געראטעוועט ווערן. צוויי פון די שלוחים די messengers זענען געקומען צו די גרעסטע תלמיד חכם פון יענער צייט וואס ער האט געלעבט ווייט אוועק אין קראקאו. קראקאו איז א שטאט אין פוילענד. די צוויי שלוחים זענען געקומען צו די גרויסע צדיק זיין נאמען איז געווען רבי משה, רבי משה איסרליש. און זיי האבן געזאגט צו אים, ר' משה, ר' משה, please, ביטע, איר דארפט אונז העלפן, ווייל די סולטאן האט געמאכט א שלעכטע גזירה, און ער איז אן אייניקל פון המן, המן הרשע, און ער האט געזאגט אז אלע אידן דארפן צאלן אסאך געלט, און ער האט געזאגט אז ער גייט הרג'נען יעדער איד וואס זיין נאמען איז מרדכי. please רבי please העלפט אונז! און ר' משה איסרליש האט געזאגט איך קען נישט העלפן, איך קען נישט העלפן, please רבי please העלפט אונז! איך קען נישט העלפן אבער איך ווייס אז ס'איז דא א שניידער און דער שניידער לעבט נישט ווייט אוועק פון דאנעט, ער איז פינף מייל אוועק, גיי צו די שניידער זיין נאמען איז יענקל דער שניידער און ער קען דיר העלפן, אבער ער וועט נישט וועלן העלפן דיר, דו אבער זאג אים אז איך האב געשיקט אייך צו אים, און דערנאך אפשר וועט ער העלפן אייך. גיי געזונטערהייט, הצלחה רבה, און דער אייבערשטער זאל אייך העלפן און אלץ וועט זיין גוט. גם זו לקיימא. און די שלוחים זענען געגאנגען צו פינף מייל אוועק צו די שניידער, יענקל דער שניידער, און זיי האבן געקלאפט אויף דער טיר, און יענקל דער שניידער האט געעפנט די טיר, און געזאגט, יא, אפשר ווילסטו האבן עפעס אז איך זאל מאכן א שיינע suit פאר א שיינע קלייד פאר אייך? נו, מיר זענען נישט געקומען דא פאר שיינע קלייד. אה, אפשר ווילסטו האבן א שיינע העמדל? היינט האב איך א sale אויף העמדלעך, צוויי העמדלעך פאר צוואנציג דאלער. נו, מיר זענען נישט געקומען דא צו קויפן העמדלעך. הא, נישט קיין העמדלעך, נישט קיין גאר, וואס ווילסטו? אה, ווייסט וואס, ס'איז א שלעכטע זאך ביי אונז, מיר זענען געקומען all the way פון Turkey, און די סולטאן, די שלעכטע סולטאן פון המן, ער וויל הרג'נען אלע אידן וואס הייסן מרדכי, און ער וויל אוועקנעמען אסאך געלט פון די אידן, און ווייסט נישט וואס צו טון, און דו קענסט אונז העלפן, איא? איך? איך קען אייך העלפן? וואס דרייסטו מיר א קאפ? איך קען אייך נישט העלפן, איך בין א פשוט'ע איד, גיי אוועק, דו ווילסט האבן א קלייד? איך קען דיר פארקויפן א קלייד, העלפן? וואס? איך? גיי, גיי צו, ווער ווער האט דיר געשיקט צו מיר? ר' משה איסרליש, דער הייליגער צדיק פון קראקא האט געשיקט אונז צו אייך. oh, that's a different story, okay, גיי געזונטערהייט, און אפשר איך וועל קענען עפעס מאכן, גיי געזונטערהייט, הצלחה רבה, און זאג אלעמען אז גם זו לקיימא! עס וועט זיכער זיין זייער גוט. Meanwhile, די שלוחים זענען געגאנגען צוריק צו Turkey. די נעקסטע טאג, די סולטאן. האט זיך אויפגעוועקט, און יעצט נישט געוואשן נעגל וואסער, נישט געזאגט מודה אני. פריער האט נישט געזאגט מודה אני, דערנאך ער האט נישט געוואשן נעגל וואסער, און ער איז געזעצן אויף זיין בעט, און מיטאמאל אין זיין גרויסע פאלאץ לעבן די בעט האט ער געזען א אידישע beggar, א שנארער, א beggar, וואס האט געהאט צוריסענע קליידער, און ער איז געווארן זייער ברוגז אויף די guards, און ער האט געטראכט, וואס איז דאס? די guards האבן אריינגעלאזט די שנארער, די אידישע, פא! פא! איך האב זיי פיינט! פא! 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 און מיטאמאל, ער ווייסט נישט ווי אזוי, אבער מיטאמאל, עס איז געווען אזוי ווי ער איז געפלויגן אין די לופט, אין די air, און מען האט אים געווארפן, ער ווייסט נישט ווער האט אים געווארפן, אין א בית הקברות, אין א graveyard, און דארטן איז די סולטאן געשטאנען אין א graveyard, און ער האט נישט געוואוסט וואס איז געשען דא, ווער האט מיר געווארפן אין די בית הקברות, אין די cemetery, וואס איז געשען? און יעצט, ער האט געוואלט אוועקגיין פון די בית הקברות, און ער איז געלאפן און ער איז געלאפן, און ער האט אנגעהויבן צו שרייען, העלף מיר! איך בין דער קעניג! און קיינער האט אים נישט געהערט, און ער איז געווען הונגעריג, און ער איז געווען און ער איז געווען זייער דארשטיג, און ער האט נישט געוואוסט וואס צו טון, ער האט געוואלט אוועקלויפן, אבער מיטאמאל, עס איז געווארן א וואנט פון אלע זייטן, און ער האט נישט געקענט אנטלויפן. אסאך צייט איז דורכגעגאנגען, און די סולטאן איז יעצט אין די graveyard, אין די בית הקברות, אין די cemetery, און ער האט צוריסענע קליידער, און ער שרייט, העלף מיר! אבער יעצט ער קען נישט שרייען אזוי הויך, ווייל ער האט שוין געשריען די גאנצע צייט. און מיטאמאל, עס איז געווען אזוי שטיל אין די graveyard, און ער האט נאר געהערט אביסל spooky noises. און מיטאמאל ס'איז געווארן שטיל, און ער האט געהערט footsteps, עימיצער קומט צו אים, און ער האט געקוקט, און ער האט געזען א שנארער, א beggar, א אידישער beggar, וואס איז זייער זייער א גרויסע, און ער האט געהאלטען צוויי גרויסע חלות, און ער, און די, און די קעניג, די סולטאן האט געזאגט, איד, please העלף מיר, העלף מיר, איך בין אזוי הונגעריג, please get me out of this place, עס איז spooky, איך בין די סולטאן פון Turkey. די beggar, די שנארער האט גארנישט געזאגט, נאר ער האט געגעבן אים איין חלה, און ער איז אוועקגעגאנגען. ווי אזוי איז ער אוועקגעגאנגען? איך ווייס נישט ווי אזוי. און ער איז געגאנגען אוועק, און די סולטאן האט געגעסן די חלה, און באלד נישט געגעסן א גאנצע טאג. דערנאך, די נעקסטע טאג, די סולטאן איז געווען דארטן, און די זעלבע צייט ווי ס'איז געווען נעכטן, ס'איז געווען אביסל spooky, אלע צוזאמען מאכן spooky. און מיטאמאל. געהערט footsteps, און ס'איז געווען די beggar די שנאר, און די זעלבע זאך איז געשען, די שנאר האט געהאט צוויי חלות און געגעבן צו אים איין חלה, און דאס איז געשען פאר אכט טעג, finally אויף די ניינטע טאג די beggar האט עפעס געזאגט צו אים, און ער האט געפרעגט ביי די סולטאן, נו, אלע צוזאמען? וואס האסטו צו זאגן? און יעצט ווען ער האט געהערט פון די שנאר, ער האט געמיינט אז די שנאר קען נישט רעדן, יעצט אז ער האט געהערט פון אים האט ער אנגעהויבן וויינען צו אים און געזאגט, please העלף מיר, די גאנצע טאג איך זיץ דא, איך ציטער, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך וועל באלד שטארבן, please נעם מיר אוועק פון דאנעט. האט די beggar געזאגט צו אים, נישט ווייט אוועק פון דא איז א גרויסע וואלד, א big forest, און דארטן איז פאראן מענטשן וואס האקן האלץ, וואס מיינט האקן האלץ? און דארטן, איך וועל גיין צו זיי, און אפשר וועל איך געפינען עפעס א ארבעט פאר דיר, זאל עס קענען א, קענסטו ארבעטן זייער גוט? איך קען ארבעטן זייער זייער גוט, just get me out of this place, איך קען ארבעטן. okay, די נעקסטע טאג, די beggar איז געקומען נאכאמאל און געזאגט צו אים, so, mister, דו קענסט האקן האלץ גוט? יא, איך האב געפונען ארבעט פאר דיר. און ער האט אים גענומען ארויס פון די בית הקברות, ווי אזוי? איך ווייס נישט. און ער האט גענומען אים ארויס פון די בית הקברות, און געגאנגען דורך די וואלד, און געקומען צו די פלאץ וואו מענטשן האקן האלץ. וואס מיינט האקן האלץ? און די קעניג די סולטאן האט געארבעט דארטן זייער שטארק פאר א גאנצע יאר. און געהאקט די האלץ א גאנצע יאר צייט, און ער האט נישט געזען די beggar פאר א גאנצע יאר. נאך א יאר צייט איז די beggar געקומען, די שנארער, אידישע שנארער איז געקומען, די גרויסע שנארער איז געקומען, און געזאגט צו די סולטאן, אוי איד, איד, דו ביסט געקומען, wow, please, get me out of here! און די איד האט געזאגט, וואס? דו ביסט נישט צופרידען דא? דו גלייכסט נישט דא? אפשר ווילסטו גיין צוריק צו די בית הקברות? no! no! נישט די בית הקברות! so וואס ווילסטו? וואס ווילסטו בעסער? איד, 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 get me out here, איך וויל גיין צו א פלאץ וואס איך דארף נישט ארבעטן אזוי שווער צו האקן די האלץ, וואס מיינט האקן האלץ? צו האקן די האלץ, האקן די האלץ, אפשר קענסטו געבן מיר א דזשאב אז איך זאל זיין אן accountant, איך זאל נעמען care פון די געלט פון עימיצער, און זיין די treasurer און האבן צו טון, איך גלייך ציילן געלט, איך קען ציילן זייער גוט די געלט, אפשר קענסט. און די איד האט געזאגט, דו ווייסט וואס, ווארט און איך וועל קומען צוריק מארגן, אפשר קען איך געפינען א פלאץ וואו זיי דארפן האבן א CPA, cleaning, pressing און אלטע שמאטעס. אדער אן accountant, און געגאנגען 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 אוועק, די איד איז געגאנגען אוועק, געקומען צוריק די נעקסטע טאג, און ער האט געזאגט, good news, good news, mister Sultan, you say you're sultan, okay, good news, איך האב געפונען א דזשאב אז דו קענסט זיין accountant, דו קענסט ציילן די געלט, אסאך געלט האבן זיי, און דו וועסט ארבעטן, אוי! דאנק, א גרויסן דאנק, דאס איז אסאך בעסער, און די איד האט גענומען די סולטאן אוועק צו זיין אן accountant, און ער איז געווען זייער צופרידען דארטען, און ער האט געטאן א גוטע דזשאב, און אלץ איז געווען זייער גוט, און ער איז געווען אן accountant פאר דריי יאר, און ער האט געמאכט אזוי שיין. נאך דריי יאר, עימיצער איז געקומען אים באזוכן to visit אים. וועמען מיינסטו דאס איז געווען? די איד, די איד איז געקומען. היי, yeah, היי! Get me out of this place! וואס? דו ביסט נישט צופרידען? ס'איז נישט גוט? אה, איך ווייס, אפשר ווילסטו גיין צוריק צו די בית הקברות צו די cemetery? נא! אלע צוזאמען, נא! נישט די בית הקברות! נו, וואו ווילסטו גיין? אה, אפשר קען איך זיין א גרויסע מענטש? און ווייסט וואס? דו קענסט נישט זיין א גרויסע מענטש ווייל דו ביסט קליין. ניין איך מיין נישט א גרויסע גרויסע מענטש אזוי ווי דו ביסט גרויס, איך מיין אפשר קען איך זיין א גרויסע אזוי ווי א א senator אדער א mayor אדער א governor אדער עפעס א פרעזידענט פון די גיב מיר לאז לאז איך זאל זיין א גרויסע מענטש. און די איד האט געזאגט ווייסט וואס? איך וועל קומען צוריק מארגן. די נעקסטע טאג איז די איד געקומען צוריק, און דער איד האט געזאגט, גאנוז, דו ווייסט וואס, איך האב געזען א שטאט, נישט א גרויסע שטאט אבער נישט א קליינע שטאט, און די שטאט האט נישט געהאט האט נישט קיין קיין mayor, okay? און אפשר דו וועסט זיין די mayor דארטן, okay? דו וועסט זיין די mayor, און דו וועסט זיין די mayor, און אלע וועלן זיין צופרידן, oh great I love to be a mayor, דאס וועט זיין אזוי גוט, האט ער גענומען אים ארויס און ער איז געווארן א mayor פאר פינף יאר, און ער האט נישט געזען די איד נאך פינף יאר, מיטאמאל די איד איז געקומען צו אים און ער האט געזאגט get me out of here! וואס? דו ביסט נישט צופרידן? אה, אפשר ווילסטו גיין צוריק צו די בית הקברות צו די cemetery? נישט די בית הקברות! נו, וואס ווילסטו? וואו ווילסטו גיין? וואס ווילסטו זיין? איך וויל בעסער צו זיין א קעניג. א קעניג? א קעניג? צו זיין א קעניג? הא, דאס וועט זיין אביסל שווער צו מאכן אז דו זאלסט זיין א קעניג, הא? לאמיר זען, איך וועל קומען צוריק מארגן, okay? די נעקסטע טאג די איד געקומען צוריק צו אים און געזאגט, איך בין געגאנגען איבער די גאנצע וועלט, יעדע פלאץ זיי האבן שוין א קעניג, ס'איז נישט דא איין country, איין מדינה וואס האט נישט, yes ס'איז דא איין מדינה וואס האט נישט א קעניג, אבער ס'איז אביסל א פראבלעם, און די פראבלעם איז אז אין די מדינה די קעניג איז געשטארבען נעכטען, און אין די מדינה האט די קעניג איבערגעלאזט א queen, דו ווייסט וואס מיינט א queen, איא? איבערגעלאזט א queen, און אויב דו ווילסט זיין די קעניג פון די שטאט, פון די מדינה, דו דארפסט חתונה האבן מיט די queen. No problem, no problem, איך וויל חתונה האבן מיט די queen. איז זי א גוטע queen? Oh yeah, זי איז זייער גוטע queen. זייער א שיינע מלכה. א שיינע מלכה? אה, okay, sure, why not? אבער איך וויל חתונה האבן מיט די מלכה. Okay, a deal, a deal, alright, okay, fine, אלץ וועט זיין זייער, not so fast, איין מינוט, דארטן זענען פאראן אסאך אידן, און די אידן, די קעניג וואס לעבט נישט, און די queen די מלכה וואס לעבט יא, זיי גלייכן די אידן, און אויב דו ווילסט זיין א קעניג אין די מדינה, מיך דארף שרייבען אויף די שטיקל פאפיר אז דו, שרייב אזוי, no, דו זאלסט שרייבען, okay? נעמען א pencil, א pen, און אנגעבען צו שרייבען, שרייב, איך, דער סולטאן, וועט. נישט מאכן צרות צו די אידן. איך וועל נישט מאכן די אידן צאלן אסאך געלט און זיכער נישט הרג'נען אלע מרדכי'ס און געבן די אידן אסאך גוטע זאכן, און דאס איז אמת, ווייל אויב נישט וועל איך נישט זיין דער סולטאן. און ער האט געחתמעט זיין נאמען און געגעבן דאס צו די איד, די שטיקל פאפיר, און געגעבן די שטיקל פאפיר צו די איד, די איד האט דאס געלייגט אין זיין קעשענע, געלייגט די שטיקל פאפיר אין זיין קעשענע, און געגאנגען נאמען אים צו זיין די גרויסע קעניג, געמאכט די חתונה מיט די מלכה, און אלע זענען געווען צופרידען, און אלץ איז געווען גוט, זיי זענען געווען זייער גוט צו די אידען, און אלץ איז געווען זייער גוט, איין יאר דורכגעגאנגען, און נאך א יאר, און זיי האבן געהאט קינדער, צוויי שיינע קינדער, גוטע קינדער, און איין טאג, די קעניג האט געזאגט צו די מלכה, מלכה, אפשר ווילסטו גיין צו די beach היינט, ווילסט גיין שווימען אביסל, און די קינד מיט די קינדערלעך, מיט דזשעק און סוזי, ווילסט גיין צו שווימען אביסל אין די beach? און דזשעק און סוזי האבן דאס געהערט און געזאגט, יא, לאמיר גיין, מיר גייען גיין, מען גייט צו די beach, מען גייט צו די beach, מען גייט צו די beach, beach בידיטעטופ פאם פאם, און געגאנגען צו די beach אויף יענער טאג, און מיטאמאל זיי זענען געווען אויף די beach, זיי האבן געשוואומען, און מיטאמאל האבן דזשעק געזאגט צו סוזי, סוזי! סוזי! דו זעסט א גרויסע שיף דארטן! און סוזי האט געקוקט און אנגעהויבן שווימען, און דזשעק האט אנגעהויבן שווימען, און מיטאמאל ס'איז געווארן א גרויסע wave, און די wave איז געגאנגען אויף דזשעק און סוזי זענען געפאלן אונטער די וואסער און נישט געקומען צוריק ארויף! They're drowning! Help! Help! און די מלכה האט עס געזען, און די מלכה איז אריינגעגאנגען אין די וואסער, און זי איז אויך געגאנגען אין די וואסער, און נישט געקענט ארויסגיין, שיז, און מיטאמאל די קעניג האט עס געזען, זיין מלכה, זיינע קינדער, זיי זענען אין די וואסער יעצט, drowning, און ער וויל העלפן זיי, איך וועל גיין אין די וואסער אויך, און ער האט זיי נישט געפונען, און ווי אזוי ווייסט ער נישט, אבער finally ער איז געקומען צוריק צו dry land, exhausted, exhausted, און ער איז געקומען ארויס אויף dry land, ער האט נישט געוואוסט וואו ער איז, he is all lost, ער האט נישט זיין מלכה יעצט, ער האט נישט זיינע קינדער, און ער איז געקומען צו א שטאט, און ער האט געקוקט אויף די שטאט, און ער האט געזען אז די שטאט איז very familiar, ס'קוקט אויס ווי דער שטאט איז אזוי ווי די שטאט אזוי ווי מיין שטאט, אזוי ווי מיין ערשטע שטאט ווען איך בין געווען דער סולטאן. און ער איז געגאנגען אביסל ווייטער און ער האט געזען זיין פאלאץ. Wow! דאס איז די מיין פאלאץ וואו איך בין געווען! He hardly had any strength, אבער ער האט באשלאסן he decided אז ער וועט גלייך אריינגיין אין די פאלאץ. ס'איז געווען guards all over the place, אבער די guards האבן אים גארנישט געזאגט און ער האט געקענט אריינגיין. איז ער אריינגעגאנגען ווייטער און דורכגעגאנגען איין צימער און נאך א צימער און נאך א צימער, און finally ער איז געקומען צו זיין צימער, און די סולטאן מיט זיינע צוריסענע קליידער האט געעפענט די טיר און ס'איז געווען זיין בעט, און גלייך לעבן זיין בעט איז געשטאנען די אידישע שנארער, און ער האט געזאגט, איד, וואס טוסטו דא? און די איד האט ארויסגענומען פון זיין קעשענע די שטיקל פאפיר וואו עס איז געשטאנען אז ער וועט נישט מאכן קיין צרות צו די און ער וועט נישט הרג'נען יעדער מרדכי, און אויב ער וועט טון די זאכן און זיין גוט צו די אידן וועט ער זיין א גוטע קעניג, ער וועט קענען בלייבן די סולטאן. די סולטאן האט נישט געקענט גלויבן דאס, און ער האט געזאגט צו די איד, איד, זיכער, איך וועל נישט מאכן קיין צרות צו די אידן, איך וועל נישט הרג'ענען יעדער מרדכי, און איך וועל נישט מאכן אז די אידן זאלן צאלן אסאך געלט, און איך וועל טון נאר גוטע זאכן צו די אידן, אבער ר' איד, זאג מיר ר' איד, פארוואס האב איך געדארפט אוועקגיין פאר אזויפיל יארן צו האבן אזויפיל צרות? און די איד האט געשמייכלט צו אים with a mysterious smile, און ער האט געמאכט אזוי מיט די פינגער אז דער סולטאן זאל קוקן אויף די זייגער, און דערנאך האט ער געמאכט מיט די אנדערע פינגער אז די סולטאן זאל קוקן אויף די לוח, און די סולטאן couldn't believe his eyes, ווייל עס איז געווען די זעלבע טאג ווען ער האט אויפגעשטאנען אינדערפרי, און ס'איז געווען 2 מינוט נאכדעם ווען ער איז אויפגעשטאנען, און ער האט געזאגט צו אים, I don't believe it! און ער האט געהאלטן די צעטל for the rest of his life, און נאר געווען גוט צו די אידן. און ר' משה איסרליש האט געשיקט די שלוחים צו די ריכטיגע מענטש, צו ר' יענקל דער שניידער, וועמען מיינסטו איז געווען יענקל דער שניידער? ר' איד, exactly. און וועמען מיינסטו יענקל דער שניידער דער איד איז געווען? א קליינע צדיק אדער א גרויסע צדיק? Well, seems from this מעשה that the sultan was only dreaming the whole time, and it took only a couple minutes the whole thing, but the spooky part about it is that while he was dreaming he took out a pen and he wrote the paper, און דער רב איד האט געהאלטן די פאפיר און ס'איז געשטאנען אז ער וועט נישט טון קיין שלעכטס צו די אידן נאר זיין זייער גוט צו די אידן, און ר' משה איסרליש האט געשיקט די שלוחים צו די הייליגע צדיק, וואס די צדיק איז געווען יענקל דער שניידער, אבער ער איז געווען א הייליגע באהאלטענע hidden צדיק. און דאס איז געווען די מעשה, די spooky מעשה, די mysterious מעשה. איז דאס געווען א שיינע spooky mysterious מעשה? יא!